Este es un 2019 Dodge Charger con el motor 3.6. El problema es que está marcando un problema en el pistón número 2. Ok. En el pistón número 2 siempre se va a identificar porque es la cabeza que va más hacia atrás. ¿Cómo podemos identificar cuando vemos un motor de frente? Si lo vemos de lado, vamos a ver que una cabeza va más enfrente y otra más atrás. En este caso, la que va más atrás es esta. Y siempre la cabeza que va más atrás, si se fijan bien en esta línea, la que está enfrente es aquella. Aquel sería aquí el pistón número 1, que sería este, el de frente. Y el cilindro número 2 sería este que está acá. Está marcando que ese tiene problema en la computadora. Se le pusieron inyectores nuevos. Y el problema continuó, se le cambiaron las bujías y el problema continuó, se le cambiaron las botas y el problema continuó. Entonces ahorita vamos a hacer un test de la compresión del motor y vamos a empezar a grabar para que ustedes se den una idea de cuando un cilindro puede marcar misfire, problema de fuerza en el pistón X, que en este caso sería el número 2. Está marcando que tiene ese código y se maneja, y cuando llegas al stop está el carro temblando. Sí corre, en alta sí corre, pero en baja está temblando. Vamos a chequear la compresión para ver cuánto tiene de compresión. Estoy acomodando el celular para tener una mejor visión de prueba. En este caso tenemos aquí el compresímetro y aquí nos va a marcar. Vamos a empezar por el cilindro número 3. Sería 1, 2, 3 y 4. Ese es el pistón número 4, que es el pistón de este lado. Ay, perdón por la mala información. Ok, serían 2, 4, 6, 1, 3, 5. Entonces vamos a chequear el pistón número 4 primero. Y yo de aquí le estoy dando directo. No estoy abriendo la llave. Estoy quité el relevador, que es el relevador que va de este lado de la caja al último. Entonces se chequea la corriente, que es la corriente directa, que sería en este caso esta, y esta es la del starter. Entonces sería cruzado. Si ustedes se fijan en el relevador, ahorita les voy a decir el número en el relevador. El relevador se me escondió y voy a tener que encontrarlo. Alguien me había dicho, oye, tienes que editar ese trabajo de los guantes. Este es el relevador, trae cinco patas. Trae 5 patas el relevador. Y este va en esta posición, que sería la patita, la número 3 y la número 5. En el 2018 Dodge Charger. La 3 y la 5 van puenteados. En este caso la corriente la trae en el número 3, que sería en este. Ese sería el número 3, la patita número 3. Es la corriente y se le puentea al número 5, no al de en medio. El de en medio es neutral, pero el número 5, que es el de la orilla. Entonces vamos a enfocar. Ahí se ve el compresímetro al fondo y vamos a dejar ahí la cámara. Le vamos a poner al número 5. Fíjense la aguja allá al fondo del compresímetro, a ver si alcanzan a verla.
llega un momento, llegó un momento en que ya no subió más la compresión. Mientras esté subiendo, pateando la aguja, moviéndose, ustedes sigan estareando para ver el límite de compresión que tiene. En este caso, dio 150 casi. Ok. Ok. Dio casi 150 de compresión. Paramos el relojito y ahí dio casi 150 de compresión. Okay. Vamos a vaciarlo. Lo vaciamos, desconectamos y vamos a sacar la manguera. Vamos a chequear el pistón número 6. Recuerden, vamos a tener que estarear, aprieten la manguera hasta que ya se atranque. Ahí ya trancó la manguera. Ok, conectamos, laqueamos y vamos a volver a estarearle. Vamos a ver hasta dónde llega la compresión y el mismo proceso. Hasta ahí llegó lo máximo de compresión. Y si se fijan bien, pasó de 150, pasadito de 150, ahí, pasadito de 150 libras. Vamos a vaciarlo. Ese fue el pistón número 6. Ahora vamos a chequear el pistón número 2. El pistón número 2 vamos a chequear, poner una posición donde se vea el reloj. Ahí está bien. Ya no dio más. Paró de subir. Y lo más que alcanzó a dar fue 90 libras, 92 libras. Eso quiere decir que está bajo de compresión, está mala la compresión. 92 libras es un cilindro malo. Si hubiera tenido 120, está entre lo más o menos, 140 está en lo más que está ok, 150 a 160 está bueno, perfecto. El motor 180 es lo máximo en algunos motores. En este caso 90, si hacemos que el pistón debe estar entre 150 o 160 y tiene 90 de compresión, al arrancar esa fuerza se va a disminuir. Por lo tanto, el cilindro número 2 tiene baja compresión y ese es el problema del por qué tiembla. Vamos a hacer otro segundo test. Vamos a volver a estarear. Y volvemos a chequear la compresión y quedó pasadito de 90. Eso es una compresión mala. Por desgracia tiene problema con las válvulas. Aquí no se puede hacer mucho. Aquí no se puede hacer mucho hasta que no se desarme el motor. En este caso, pues lamentablemente la compresión no nos ayudó para continuar. Lo que se le ponga, lo que se le ponga, no vamos a poder revertir la compresión. Vamos a chequear el pistón número 1.
Sacamos la bujía, que diga la bobina. Vamos a sacar la bujía. Con la misma botita, metemos la botita para extraer la bujía. Vamos a chequear la siguiente también, solamente para confirmar la compresión. Ok, procedemos. Ok, vamos a chequear este lado. Más permítanme tantito. Ok. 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 Ahí está apretado. Y vamos a chequear la famosa compresión. Ok. Vamos a ver a cuánto llega la compresión. En este caso, yo le voy a sostener aquí para que ustedes miren hasta dónde va a llegar. Ok, aquí se me mira bien. $150. Miraron, 150 es lo que llegó, igual que el pistón de aquel lado. Vamos a sacar este lado. Vamos a chequear este otro lado. Ok. Volvemos a chequear la compresión. $150 es la compresión. Ok. O sea, el pistón número 2 definitivamente no sirve la cabeza. No sirve la cabeza del motor. En este caso, el cilindro número 2, que sería este, no tiene buena compresión. No hay nada que hacer por el momento. Se le cambie inyectores, se le cambie bobinas, se le cambie bujías, se le cambie los cables de las bujías. Nada va a corregir el problema. Nada. Ok, amigos. No se va a poder corregir, no por el momento, hasta que no se quite la cabeza y se chequeen las válvulas. Hasta ahí vamos a arreglar el problema, no menos de eso. Ok, amigos, pues nos vemos hasta la próxima. Cuando tengan ustedes un fallo, no olviden chequear primero la compresión, para que no le vaya usted a invertir en inyectores, bobinas, bujías, que es lo básico. Pero el mecánico, cuando quita las bobinas, tiene acceso a la compresión,
pídanle por favor que chequee la compresión. Ok amigos, acuérdense de darle like a mis videos y suscribirse a mi canal para que yo siga subiendo más material para que usted lo haga usted mismo. Gracias.